Helo! Mared yma eto i ddysgu fwy i chi am ddwrnodiau hynod bwysig fel heddiw. Mae'n Get Organised Day, neu diwrnod gosod trefn. Mis Ionawr ydy mis gosod trefn, a mis Ionawr ydy'r amser gorau i'r rhan fwyaf ddechrau'r cael trefn ar ei pethau, achos New Year, New Me. Mae o'n jans i ddechrau dyddiadur newydd, cyfle i ddechrau efo llechan lan. Felly, pam heddiw? Wel, i lot o bobl sy'n talu trethu, mae Ebrill yn lechan lan achos mis yma mae'r taxir yn cychwyn. Oce, dwi'n gwybod beth ydych chi feddwl. Mared, mae hynna mor boring. Yndi. Sori. Ond, mae pawb yn medru dathlu. Achos lancia'r rhodd yn glod mae'r Gwanwyn wedi dod a dyn nhw ddim yn galw fo'n spring clean am un byd. I lawer o'na chi, bydd yn gorfod symud allan o halls neu tai students, mae yna angen dechrau meddwl am cael eich deposits nôl. Felly, rhowch y shitna yn y bin bags, stociwch fyny ar y paent Magnolia a dechreuwch sortio'ch bagiau, bocsys a silffodd. Os da chi dal heb dechrau ar eich dissertations neu'n poeni am exams, mae heddiw yn amser da iawn i gychwyn. Gosodwch drefn ar eich bywyd, bobl. Ond, mae rai bobl, fel fi, yn slob sy'n licio mesni, sy'n licio clutter. Dwi yn licio cadw receipts a hen leiters a gosod magazines o 2015 a dillad sy'n ffitio fi. Neu hyd yn oed yn ddigidol. Gyda e-mails o HMV a Woolworths a text gen bobl dwi heb di gweld at ysgol yn fy ffôn. A mae hynna'n ffain achos y shit na gyd ydi pwy wyt ti. So i ddathlu heddiw, dwi am orffan crosswyn nes i ddechrau blwyddyn dwytha a rhoi takeaway no slin yn y bin. Mae hynna'n rhywbeth, yndi?